Guys, tuni nilhah hi chomcha hung houlim katin na. Video jong kisem kha tapon, chuna hi thu chomcha kahin sei ding. Tua hi, tu le tua hi keima lunggel hi sum kinei hen lang mukbang kibol e kati chu. Na. Loi le pai ho khat le ni ka hon pi bola na content nan sem kha lou tam, pi tim, pi ne tim ti mi aum in. Sum jong um lou le content kisem thei lou. I val lou le content kisem thei lou. Na, bui a bui e. Tua hi ka naote school kei khompi ahin, chuna hi video jong content kisem thei pon. Imacha kibol thei pon, hijeh chun content jong kisem thei phat phat jong phat le na guys, lungset tah in nei vetpi jiu lang, nei share pi jiu lang. Tua jong hi thu kan mo sei sei bou, lungset tah in subscribe, share ho na. Nei bolpeh uvin lang. Content sem ding mo va behseh na. Kan mo sep ta chu. YouTube account nei khat akiphat na chu na. Video upload lou ding la hithei lou, upload ding la um kit lou na. Upload lou ding la nom lou na. Chuna hi kahung mo houlim ahitai o. Guys, tua hi, tu la hi content ho video ho na, ki upload kha thei hi jong le. Phat khat teng le i ong phat le na. Hung kisem, hung ki upload ji nante. Tua hi la, hoima jong kiche lou lou. I naote le hai hi la, i vet ko la. Na che jing in, guys. Lungset tah in, video hi content ho hi, ahung kisem phat hum nante. Na, hoi ho tabang ho, tan content hung kisem tan tin, tukum hi, kilesa mo mo hi, hijongle, nei thim uvin lang o. Hijongle, guys, hichan chu kasei nom in tin, nangho ngailutna le, nangho support na kangaicha jing e o, guys, ahijongle o. Nabonchauvin, damsel. Hoilang le content ho, hoitah a sem ding chu kinem uvin na. Kei jong ka kinem lheh e tukum hi. Tukum hi, ha. Tukum hi video sem hung hahsa ding tan na. Hijongle, ani ngah hat nom te guys. Ahijongle,